Sí, awe mainta e trahadornan a disidí di bai den akshon di protesta pa motibu ku nan no a wòrdu pagá nan salario di e luna di novèmber. Anto esaki práktikamente ta un falta di rèspèt di parti di gerensia di T Resources Steel Corporation. Sindikato sta a manda karta pa informá e kompania tambe di e mal echo aki i den mesun rosea tambe nos a manda karta pa e WAP, kual ta e Werkgeversvereniging di tur e kompanianan di konstrukshon ku Til ta forma parti di dje. I tambe nos a manda un karta pa mediador di gobièrnu pa e por intervení inmediatamente, lokual ku el a hasi tambe. M'a komprendé for di su persona el a papia ku señor Til kaba riba e situashon aki. Pero loke ta pasa, Tito, ta e e situashon aki, wak, si e kompania no tabata tin e forsa finansiero pa paga e trahadornan nan salario fin di luna, pakiko bo no a informá nan? Saka un komunikado, informá nan, bo sa kiko shownan. E mi no a risibí e pagonan p'e trabounan ku e kompania a ehersé na ora i p'es motibu ei e pago di e fin di luna kinan lo bai kai lat. Pero nos di sindikato sta konhuntamente ku e delegadonan ta sinti ku e kompania ke kastigá e trahadornan, komokiera ku mayoria di e trahadornan a afiliá na e sindikato sta. Anto esaki ta lokual ku e kompania no tabata kier i esei a sosodé. I pakiko nan ta hasi e tambe? Nos tin un problema andando pa basta tempu kaba ariba e situashon di penshun di e kompania. Nan no ta kumpliendo ku e lap. I bo mester e lap ta un landsverordening ku a drenta na vigor for e aña 2012 i e lap, den e lap tambe tin un artíkulo ku ta bisa bo, si mi ta ekiboká ta artíkulo 27, ta bisa bo si bo no ta kumpli pa kada overtreding ku bo hasi pa ku lokual ta trata e landsverordening aki, bo por risibí un multa di 250.000 florin. Por kiko ta pasa? Til a biolá e kos akinanan kompletamente pa años. Nos a hala su atenshon, nos a bai reunion ku ku mediador di gobièrnu, nos a bai reunion ku e kompania di seguro ku ta enkargá ku penshun ku tur e konan ei pa trata di yega na un solushon pa lokual ku e tin atrasá, dus e debe atrasá pa lokual ta e pago di penshun di trahadornan. Awor e akshon di awe ta ki ora boso tin planeá di terminá esaki? Kiko tin ku sucedé pa nan reanudá trabou mainta? E ta masha simpel. Ora e salarionan pasa, trabounan lo wòrdu reanudá. Tanten ku esei no sosodé, e trahadónan no ta bai traha.